Dead on arrival ang sarong 23 anyos na lalaki. Makalis na makabangga ang pigmamaneho kaning kotse sa puunin kahoy sa palikong porsyon kan Zone 4, Barangay Rizal, San Fernando, Camarines Sur. Alas 4 ni hapon, kanakaaging Sabado, Disyembre 28. Pigbiston biktima na si Charlie Nepre, residente kan Barangay San Mateo, Camaligan, Camarines Sur. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Eli Langitan, ang Deputy Public Information Officer kan San Fernando MPS, gikan ang biktima sa residensya kan sa iyang tiyuon sa Barangay Grialbo kan parehong banwaan. Alagad mantang pigbabaybay ang lugar kan insidente, nawaranin preno ang pigmamaneho kaning bihikulo na nauli sa iyang pagkakadiskwido. Nagsapo nin serious physical injuries ang biktima, natulos man na ipigdara sa Bicol Medical Center. Alagad, binawian man sana nin buhay. Sabihin namin sa mga motorista na nagbibiyahe, so maging ano lang po sila, magkaroon po ng precautionary measure pag nagmamaneho, mag-iingat at saka alamin yung mga kalsada. Kung halimbawa basa, hindi kailangan magpatakbo ng mabibilis. Kung makakarating lang naman ng maayos sa kanilang patutunguhan at saka huwag masyadong magmamadali. At dapat siguraduhin na nasa kondisyon ang sasakyan. Karamihan kasi may nasabing na nawala ng pino or nawala ng kontrol yung plus yung mga ganon, yun nagiging sanhi ng aksidente. At saka, una sa lahat, huwag karamihan pag na-aksidente, kung iisipin natin baka lasing o nakainom. So, don't drink if you drive. Sa ngunyan, pigbibilaran na sa indang residensya ang biktima. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Danica Garcia.